«Белая ладья» турнир Совето Союз вакытысен радъяське ини. Кылем арын 50 ар тырмонзэ пусйизы. Вераны луэ, пиналъёс пӧлын со паськыт вӧлмемын. Та ӵошатсконъёс шахматэз школьникъёс пӧлын азинтон понна гинэ уг радъясько, соос вормисьёсты шараяны, со сяна егитъёслэсь быгатонлыкъёссэс азинтыны юртто. Вераны луэ, асьме шахматистъёс усто шудо. Сейчас каждый год новый чемпион. То есть это, опять же, действительно стимул для других детей. Кто-то в возраст уходит, у кого-то молодые подрастают. Поэтому соревнования действительно становятся у нас здесь интереснее, потому что чемпиона мы не знаем до последнего тура. Вот сейчас идёт последний тур, мы до сих пор не знаем, какая школа победит. Самое интересное, они не знают. Туэ «Белая ладья» турнире элькунысьтымы 20 командаос пыриськизы. Соос пӧлын ёросъёсысь гурт командаос но. Вуэмын Красногорскысь пиналъёс. Отын спортлэн та амалэз вазен азинтӥське. Шахматъя котькудаз ёрос турнире 80-90 адями пыриське. Палазы бадӟымъёс но, пичиос но. Пиналъёс ёросазы сяна элькунын вормыло. Таяз толэзе нылпи юртысь команда Удмуртия понна Сочиын ӵошатскоз. Чакласьком, что соос умой отын ӵошатскозы. Кылем арын милям вал кыкетӥ доскаын чемпион Валеев Ильяс. Таяз аре команда со ик мынэ, и мон чакласько, соослэн пӧрмоз отын ӵошатскыны. «Белая ладья» ӵошатсконъёслы шахматъя федераци бадӟым саклык дӥсьтъя. Туэ йылпумъян шудон дагомысын ортчоз. Отчы мынозы Ижкарысь 29 лицейысь шахматистъёс. Светлана Добрякова, Марина Азябина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».